Tanü 27 July 2020, Budhbar aonung tekülem sentep tenzüka maodang, maneni Sunday School den sendakba nüngdak ka yamai metetdaktsür. Sunday School tesayurtemi Splash Yarisem kaket mezüng adoka lemogo aser tanabuba kaket August aser September ita atema nenok dangi lema arutsü, anungji tsürabur ajaki kanga dang nendaka, tanurtem dang iba kaket nungi Tsüngrem o sayutsü ibaji mepishir. Alima otsü nung matalokdangba tensa ka nung tanü asenok lidaki. Terata tetsübu aser ani mesüngzük tia ka. Asenok ajak iba tensa tim tenden külemi lia odaki. Yamala tia ka nung asenok tashi taitba akümtsü akok, mesüra asenok tamang nung tashi miti akümtsü ana nung dang lir. Yamala mapang ka nung, Tsüngremi asenok dang kechi shiner aji angatsü kanga dang tongtibang. Kodang asenoki Tsüngremi jembiba kanga junga angadir, aser pai ashiba ama inyakdir, idangji lendong mapang nunga takokba nung alitsü angatettsü. Anungji tao nung ni asenok den tensa tamajung mapang ka nung koda alitsü, Managing Crisis ta asüba onük nung Laishiba nungi tatalokba otsü ka ajanga asenok den jembiner. Aser ibaji Tenyar Mapa tapu 8, tokong 26 nungi tatsüka ni asenok den yamai azünger. Acts chapter 8, verses 26 following. Kibuba tenyar kati Philip den jembia ashi, Aramesüang aser anetoklen tip len Yirusalem nungi Gazai aluba lenmangi oang. Aji lisem lenmang liasü. Pai apu sor ao aser ajiang, Ethiopia nunger tiyangluba nisung ka, Ethiopia chubatsür Kandaki kübok yimsüsür tongti ka, shiba la rongsen ajak madak kibur liasü. Pa Yirusalemi tekülemtsü toa liasü. Aser pa meyipa aludang, pei talongtsü nung mener, Isaiah ainger kaket züngya liasü. Tanelai Philip dang ashi, Anasai oang, aser iba talongtsü jagi na toang. Philipi asema ao, aser pai Isaiah ainger kaket züngya angashir ashi, Nai azüngbaji angateter südi? Saka pai langzü, Kari kü dang rateta meshira ni kodaser angatettsü? Aser pai Philip dang pa den atoa amentsü mepishi. 34, idangji tiyangluba nisungi Philip dang asüngdang, Kü dang shiangjo, ainger jagi pei indang jembir asü mesüra tangar ka indang jembir? Philipi jembitsü tenzük, iba lai nungi tenzüker pa dang Yisu indang osang tajung sayutsüngi. Aser parnoki ilen jagi aodang, lenmang nung tzü alidak tesem ka atong. Aser tiyangluba nisungi asüngdang, Ajiang, idaki tzü lir, ni mebaptidaktsütsü asoshi tenokdangtsü kechi aka? Philipi ashi, Ne mulung ajak agi amangra nai inyaktet. Pai langzü, Yisu Khristaji Tsüngrem chir ta ni amanger. Talongtsüji anenang ta pai ashi, aser tenaprongla tzü jagi ai, aser Philipi paji baptitsü. Kodang parnoki tzü nungi adok, Kibuba Tanelai Philip anir wadok, aser tiyangluba nisung jagi pa joko mangu, aser pa pei lenmangi pelashishia ao. Tanü azüngba lai nung ya, tatalokba otsü jangra temtsü ka angur. Nisung ana otsü, aser tenaprongla taküm nung, timtem lendong nung aliba tia ka asenoki angur. Mezüngbuba nisungji Philip. Philip, pa ya Jerusalem nung deacon ka liasü. Iba mapang ya Jerusalem nung rishikangshi tulu adok, aser Stephen nunger tepsetba mapang. Anungji pa Samaria jena alu. Pa Samaria lunüba agi aluba masü, saka rishikangshi ulura, anungji tensa tia jagi pa alutsüsa aküm. Iba mapang Philip-i pa kechi tia nung ali, kechiba jena aor ta mebilemdang, saka Tsüngremi kechi ashir, ibaji dang anga. Lisem lima azüng meyakdak pa kisüng atuya liasü. Aser pa Samaria nung alidang, kotak tenyar ka pa dangi adok, aser lisem lima lenji na Jerusalemi tuang ta ashi. Iba mapang nung Tsüngremi pa dang teinyaktsü mapa kar agütsü, aser Tsüngremi pa dang kechi ashi, ibaji pai inyak. Tanabuba nisung, Ethiopia nunger tiangluba nisung ka ta asenoki laishiba nungji zülua angur. Iba Ethiopia nungba tia ya asenoki bilemdangrabang, temeimtsü ka ta asenoki angur. Pa ya tiangluba nisung ka, yanglua toker, tetezü castrated. Anungji pa taküm nung kinungtsü ka agütsübaji tamakoktsü, ya ozü chir ta pa taküm nung kodanga melidangtsüba tia nung aliba nisung ka ta asenoki angur. Iba la ama jenjang ka nung aliba nisung ka saka, pa temulungjang tajungshiba nungji pai Jerusalemi Tsüngrem külemtsü alu ta asenoki laishiba nungji shia angur. Jerusalem nung Tsüngrem külemer pa meyipa aturba lenmang nung iba tatalokba ya atalok. Pa kechi tia nung ali pai meshisadang, saka pa mulungjang nung pai Tsüngrem o züngnüba tejangraba ka aru. Anungji lisem lima nung, kur kari nung, tatsük talem aika atendanga pa arur, saka laishiba nungji shia lir, pai laishibaji lapok, aser ibaji zünga atuya liasü. Iba mapang nung, Tsüngremi Philip dang iba Ethiopia nungba ajurutsü jembi, aser pa dang kechi ashitsü tetuyuba agütsü. Pa amenba kari anasa yaktoang ta tanelai pa den jembiba asenoki laishiba nungji züngogo. Iba otsü azüngdang, taküm nung tia jenjang balala ajangshia aodang, koda ernemtsüla iba indang tajungshiba kar kü mulungi aruba, ni tao nung asenok den yamai lemsatepner. Mezüngbuba nung, asenok ajak tia jenjang balala nung aser lendong mapang nung alidang, mezüngba nung asenoki Tsüngrem oji maneni azüngtsüla ta ni shiner. Iba lockdown mapang ni amanger, asenok aika laishiba kanga dang jangratema azüngya alitsü ta bilemer. Iba ya asenoki yimya küma inyaktsü merangdi. Tsüngrem o ajanga asen taküm nung tajungshiba aika agütsür, aser asen mulung süngzükdaktsür, aser asenok tangatetba balala, aser tangatetba tasen dangi asenok anir. Tang amala mapang ka, Tsüngrem sentong asen taküm asoshi kechi, asen lima asoshi Tsüngremer sentong kechi, ibaji angatettsü asenoki bushitsüla. Aser ibaji Tsüngrem o azüngba ajanga, Tsüngremer mulung nung kechi aka, ibaji asenoki angatettsü asoshi akoker. Ni azünger saka kecha mangateter ta nai ashitsü akok. Saka kodang asenoki Tsüngrem oji nendaka züngdir, Tanela Temeshi ajanga asenok nem tangatetba agütsütsü, asenoki dang asen teinyaktsü mapa kechi ibaji inyaktsüla. Tanabuba nung, lendong timtem mapang lenmang balala nungi Tsüngremi ne dangi teyari yoktsü. Lendong nung aliba mapang nung, timtem mapang nung Tsüngremi lenmang balala nungi asen dangi teyari yoktsü. Iba otsü nung asenoki angur, Tsüngremi Philip Ethiopia nungba dangi yok. Ethiopia, iba ya Africa lima tatemlen aliba lima ka lir. Aser Ethiopia nunger indangji laishiba nunga asenoki kar zülua angutsü aser parnok jakla yimya liru indangbaji asenoki meteta lir. Saka iba Ethiopia nungba ya sempet aika dang akaba nisung ka, Kandake chubatsür rongsen ketdang süsang ya pa liasü ta Laishiba nungji asenoki zülua angur. Kandake ta sürabang iba ya Egypt chubatem dang Pharaoh ta asüba ama, Ethiopia nung chubatsür dangji Kandake ta aja. Solomon mapang nung chubatsür Sheba, Lai Solomon semdanga liasü. Aser iba chubatsür Sheba ya Ethiopia nungi liasü ta asübaji ashir. Iba nisung dak, Ethiopia nungba dak ya, mulung lemtettsüsa sempet aika dang liasü. Anungji chubatsür sürbo pa akaba rongsen, aser pa la yimli ajungaji, iba tiangluba nisung yagi aja ayang ta baji asenoki Laishiba nungjagi angateter. Yamala jenjang tulu akaba nisung. Aiben Tsüngremi shimtetba mesüra bang Tsüngremi ajaba asenoki mangur. Saka kanga dang jangratemtsüka, iba nisung Tsüngremi shimtetba aser Tsüngremi ajaba asenoki iba Laishiba nung ya angur. Tiangluba nisung jagi kodang Philip ajuru, pai ochishia dang pa dang langzü, ni kecha mangateter. Tasembuba nung, lendong mapang nung, nai telangzüba ka mangudang, Tsüngremi telangzüba agütsütsü. Taküm nung telangzüba kecha mangur, ta ne sasa nai bilema lirabang, temulung ajema makümli kechiba ta sürabang, Tsüngremi telangzüba agütsütsü. Tetezü Tsüngremi asen dangi mapang balala nung, nüngdak balala asoshi teyarir yoker. Tiangluba nisung asoshi, telangzüba ka manguteti alidang, Laishibaji pai mangateti alidang, telangzüba ka angu. Tangatetbo mangateter, saka pai laiji züngjen azüng. Idangji Tsüngremi Philip pa dangi yok. Philip Samaria nung mapa tembanger, kotak tenyari ashiba ama mi pa shilangerba mapang Tsüngremer sentongji atalok. Tanelai Philip dang ashi, mangdang nung masü, mesüra tanbo kotak tenyar adoka pa den jembiba masü, saka Tsüngremi pa tenarong nung whisper, tenarong nung apoktsü. Aser ibaji kechi apoktsü ta sürabang, tiangluba nisung anasa jagi na yakdawang. Asen taküm nunga Tsüngremi yamai aiben jembiba, yimya balala nung, mapang balala nung, asen tenarong nung aser asen temulungjang nung Tsüngremi apoktsüba olatem asenoki angashi arogo. Aser yamaji tanü Tsüngremi asenok den inyaktsü. Tiangluba nisungi mangateti laizüng ya liasü. Tanelai Philip dang pa dangi aotsü ajungmesü. Tena kechi jembi, ibaji tukong 31 nungi 34 nungji asenoki shia angutsü. Aser pa telangzübaji yangji pai ajak angu ta asübaji asenoki angur. Pezübuba nung kodang asenoki reprangdangdir, timtem mapang saka mapa tajung metitemi dang inyakang. Timtem mapang lendong mapang nung liaka, mapa tajungji inyaktsü asenoki kurua melili ta asüba tangatetba ka ano iba laishiba nungi asenoki angur. Mapa tajung inyaktsü sota tiyu. Mapang ajak nung mapa tajung inyaktsü aji kanga dang tongtibang. Philip, Jerusalem nungi lisem lima nung ashiko asentsü agi yimbanger tetsüng agi jaja aru. Aser tiangluba nisungji pa talongtsü, pei talongtsü nung ani süngzük süngzüka mener toya liasü. Ain lenmang talang nung jajatsüba, saka tiangluba nisung jagi kodang Philip angu, arung kü den menang ta pa gari jagi, pa talongtsü jagi jaket. Tena mener aodang, pa mulung nung telangzüba manguteti aliba ajak asüngdanga, Philip nungi telangzübaji angu ta asüba yangji asenoki angur. Anungji timtem mapang nung saka ne sükiji lapoka, na, ne mendenji sala lemsateptsü ibaji kanga dang tongtibang ta asenoki angur. Aser tatemsa aser pungububa nung, mapang ajak nung asenoki osang tajungji sangdongtsü renema alitsüla. Talongtsü gariji tena asoshi iba anogo nung tenlaki aküm. Yangji tiangluba nisungi mangateti züngi aliba kaket nungi Philippi rasa sayu. Lenmang nung memetetba nisung ka den kuli asütsüba. Ibaji aji asenok aika asoshi kanga dang tasak. Aser ni asoshia nisung tasen ka den jembitsüba, ibaji kanga dang tasak. Ainer den jembitsübaji, aiben asenoki akmesener, mesüra rata matar. Saka tanü asen meketa, nüngdakba purtem aser aseni yaritsü nisung aika dang lir ta asenoki angateti. Tsüngremer meim o rakpoka ashitsü ya mapang tajung ka liasü. Osang tajungji kodang pa dang ashi, idangji iba osang tajung jagi tiangluba nisung mulungjang nung kongshi. Kodang pai oji angashi, Yisu Khristaji kü kümtetdakba ta pai agizüktsü mulunga aküm. Aser pai agizük ta laishiba nungji shi angutsü. Aser tukong 36 tatembanglenji asenoki züngrabang, tiangluba nisung jagi ashi, ajiang, idaki tzü lir, na, ni mebaptidaktsütsü asoshi tenüktangtsü kechi aka ta asüngdang. Tejangraba tulu, kiyongyaba tulu, aser tangatetba kanga dang tulu liasü. Aser idangji, gariji anendakjang, aser külen gariji, talongtsüji anendaktsü, aser tena ayong jagi yir külen tzü nung baptitsü ta asüba yangji asenoki angur. Iba sülen Tsüngrem Tanelai Philip bener ao. Saka Philip pa den makakasa Khrista akaba tepela Ethiopia nungba dakji liasü. Khrista agizükba ajanga pa timtembo bener mao. Sakasa pa mulungjang nung tepela tulu liasü. Philippi pa toktsür wadok, saka tepela tulu nung pa Ethiopia lua Yisu indang kuli asü ta asübaji asenoki angur. Pa taküm nung tepela aser jangratem fulfillment, na, pa taküm nung fulfillment ji Khrista agizükba ajanga angu, aser ibajibo shinga ya pa nungi bener maotsüsa tia ka nung pa liasü, aser iba tiaji pai ajuru. Taküm nung tia balala ajanga aodang, lendong timtem balala sia ajangdanga asenoki aodang, Tsüngrem dak metitemi ranglokti adianutem. Tsüngrem o bushitsü aser Tsüngrem o azüngtsü asenoki mamadokli. Lenmang balala ajanga ne dangi aser kü dangi tiarir arutsü. Tsüngremi ne tiyongyaba tongtsütsü, anungji timtem mapang saka metitemi mapa tajung inyakdi. Aser tatemsa, osang tajung sangdongtsü, kar dang danga Yisu temeim kuli asütsü asoshi, asenoki mulung süa aser renema lidi ta, iba o ajanga asenok ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenok ajaki longjema ken number 359, Yisu asen jenokdak iba ya külemi atentsü. sarasademdi. Temeim Tsüngrem, na ozü jenokdak lung. Alima nung khuret balala agi tonga, nüktzü ayimba, shisa puluba mapang jenti liakasa, onoki ne dak tamang ayur. Nai onok kümzüker, yipru mapang nung na onok jenokdak. Nai onok meimer aser ne sentong nung onok alir. Iba teimla aser tamang nung lijen alitsü yariang ta sarasademer. Tanü ne o ajanga onok den jembiba ama onoki benshitsü yariang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ya ajak ne mulungsang. Amen.